Tak. Tak, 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 tak. Sálem hámmege. Sizler menen Rigba. Yaq, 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 jigitler. Bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Keldińler me? Чё там, basladıq pa? Bizge qızıq emes. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Давайте, давайте, ket. Shıǵa atsamız. Endi qoyıp kettińiz, bar ma, qoyıp ket. Чё там?